Tervise- ja tööminister Jevgeni Ossinovski kinnitas kolmapäeval pärast Võru linna ja Lõuna-Eesti haigla juhtidega kohtumist, et nii nagu teistesse Eesti maakonnakeskustesse rajatakse ka Võru moodne perearstikeskus. Vaatamata sellele, et linn ega haigla ei ole selle tegemises praegu huvitatud. Üks selline tervishoiupoliitiline prioriteet kahtlemata on esmatasandi või siis perearsti tasandi tugevdamine lähiaastatel. Oleme juba laiendanud perearstide õigusi, vaatame üle ka rahastusmudelit ja tulevikus siis koos Euroopa Liidu vahendite toel oleme siis rajamas tervisekeskuseid, laiend suurendamas perearstide meeskondasid, laiendamas ka neid teenuseid, mis inimestele on kätte saadavad. Selleks, et võimalikult kodu lähedal esmatasandil oleks võimalik inimestel head tervishoiuteenust saada. Ja teame, et Võru ja Jõgev on kaks maakonnakeskust, kes esimesest voorust praegu oma taotlustega välja jäid, millest ei ole midagi hullu. Maakonnakeskused on kahtlemata ministeeriumi jaoks prioriteet. Nii et raha nii Jõgeva kui Võru jaoks on reservi planeeritud ja järgmist voorust kahtlemata rahastusega saab. Ja kutsusin üles nii linna kui haiglat tõsiselt koostööd tegema selleks, et järgmist voorust see taotlus Võru poolt oleks tehtud. Kui palju selleks aega on? No ma usun, et järgmise aasta esimeses pooles kuskil teeme teise vooru, täpselt ei ole veel välja selgitatud, kuna esimene voor alles lõppes, hindamine toimub sellel suvel, nii et investeeringute kava esimesed projektid saavad kinnituse valitsuse alles sügisel. Nii et selles mõttes otseselt kiiret ei ole, aga teisest küljest on selge, et tegemist on nii-öelda laiema tervishoiupoliitilise prioriteediga ja ma olen, et on oluline, et sellega väga pikalt ei venitataks. Et loomulikult alati on küsimus, et eriti nendes kohtes, kus haigla saab linnast väljaspool, et kuidas seda teha, kes peaks katma oma osaluse nii edasi, see on kõik mõistetav ja usun, et sellega lahendus tuleb.